Псалъэ. Адыгэм дежкӏэ абы куэд къокӏ. Псэ зэрылъ, псэм и лъащӏэ, псэм и бзэ, аращ абы и лъабжьэр. Арщ къызытекӏар. Псалъэм цӏыхур еущий, егъасэ. Зы щӏэблэм и акъылыр адрей щӏэблэм хуехь, тхыдэр ехъумэ, цӏыхур зэгурегъаӏуэ, щӏыхьыр егъэлъапӏэ. Абыкӏэ цӏыхум и дуней еплъыкӏэр еӏуатэ, гъащӏэмрэ дунеймрэ я уахътыншагъэр ӏупщӏ ещӏ. Псалъэм и мыхьэнэм теухуа псалъэмакъкӏэ нобэ зэӏутха зэӏущӏэр хуэгъэпсащ псалъэр зыгъэшэрашэрэ шэрыуагъ хэзылъхьэ, псалъэм и купщӏэр зэхэзыщӏэ, псоми фӏыуэ тлъагъу тхакӏуэ, журналист Теунэ Хьэчим. Зэхуэсыр къызэрагъэпэщащ икӏи ирагъэкӏуэкӏащ Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым и филологиемкӏэ институтым Цӏыпӏынэ Аслъэн и цӏэкӏэ щыӏэ щэнхабзэмкӏэ центрым, магистратурэм щеджэ студентхэм. Теунэ Хьэчим и гъащӏэмрэ и литературнэ лэжьыгъэмрэ теухуауэ Джылэс Миланэ игъэхьэзыра докладым къызэхуэсахэр щигъэгъуэзащ. Теунэ Хьэчим Исхьэкъ и къуэр 1170 гъэм апрелым и 35-м Борыкъуей къуажэм къыщалъхуащ. Ар япэ щӏыкӏэ Мэртэзей, иджы Тэрч къалэщ, дэта мэкъумэш хуэӏухуэщӏэм щыхуагъэхьэзыр школым и интернатым щоджэ икӏи ар ехъулӏэныгъэкӏэ къеух. Иужькӏэ абы Горькэм и цӏэкӏэ щыӏэ литературэ рабфакыр 1722 гъэм къеухри, и лъахэм къегъэзэж икӏи журналист лэжьыгъэ зэмылӏэужьыгъуэхэр егъэзащӏэ. 1792 гъэхэм Къэбэрдей пединститутым щеджащ, СССР-м и тхакӏуэхэм я союзым деж щыӏэ литературэ курс нэхъыщхьэр 1794 гъэм къиухащ. Теунэ Хьэчим лэжьыгъэ ӏэнатӏэ куэдым пэрытащ. Ленин гъуэгу газетым и къудамэм и унафэщӏу, Джылахъстэней МТС-м къыдигъэкӏ газетым, Бахъсэнстрой газетхэм я редактору 1721, 22 гъэхэм лэжьащ, 1724 гъэм Хьэчим Къэбэрдей-Балъкъэр тхылъ тедзапӏэм и редактор нэхъыщхьэщ, 1722 гъэм Комсомольская правда газетым и корреспондентщ, 1722 гъэм Социалистическая Кабардино-Балкария газетым щылэжьащ, 1723, 9 гъэхэм Молодой сталинец газетым и редактор нэхъыщхьэщ, 1791 гъэм ВЛКСМ и Къэбэрдей-Балъкъэр обкомым и секретару хахащ, 1793 гъэм радиокомитетым и унафэщӏ хъуащ, 1792 гъэм къыщыщӏэдзауэ республикэм и тхакӏуэхэм я союзым и тхьэмадэ къулыкъур илъэс пщыкӏущкӏэ зэрихьащ. Теунэ Хьэчим СССР-м и тхакӏуэхэм я союзым 1723 гъэ лъандэрэ хэтащ. 1792, 43 гъэхэм республикэм и Совет Нэхъыщхьэм и депутату щытащ, абы и тхьэмадэ къулыкъур 1792, 91 гъэхэм зэрихьащ. Хьэчим къыфӏащауэ щытащ Къэбэрдей-Балъкъэр АССР-м и цӏыхубэ тхакӏуэ цӏэ лъапӏэр, орден, медаль, щӏыхь тхылъ куэд къэралми къыхуигъэфэщащ. Теунэ Хьэчим и къалэмыпэм къыщӏэкӏащ ди литературэм япэ нэхъ цӏэрыӏуэ щыхъуауэ щыта, иджыри къэс зи пщӏэр мыкӏуэда прозэ тхыгъэ хьэлэмэтхэр. Теунэ Хьэчим и тхыгъэхэр щызэхуэхьэса и япэ тхылъ щхьэхуэр дунейм къытехьащ 1791 гъэм. А тхылъым ихуауэ щытащ тхакӏуэм и Аслъэн повестыр, Лэдо и фызышэ рассказыр, Кенжэдэсхэр жыхуиӏэ очеркыр. Абыхэм къакӏэлъыкӏуащ Шэджэмокъуэ лъэпкъыр, Псэм и ӏэфӏыр къуатмэ, Дыщэ кӏанэ романхэр, ди тхыдэмрэ ди лъэпкъым и нэгу щӏэкӏа бэнэныгъэмрэ лъабжьэ зыхуэхъуа тхыгъэ гъуэзэджэхэр. Икъукӏэ купщӏафӏэщ, мыхьэнэшхуи яӏэщ ди литературэм и тхыдэм, абы и зэхэублакӏуэхэм, Нэгумэ Шорэ, Пащӏэ Бэчмырзэ, Щоджэнцӏыкӏу Алий, Кӏыщокъуэ Алим сымэ я гъащӏэмрэ я гуащӏэдэкӏымрэ теухуауэ Теунэ Хьэчим и ӏэдакъэ къыщӏэкӏа тхыгъэхэм. Теунэ Хьэчим 1703 гъэм апрелым и пщыкӏущым дунейм ехыжащ. Теунэ Хьэчим и творчествэм лэжьыгъэ ин езыхьэлӏа, филологие щӏэныгъэхэм я доктор, профессор, тхакӏуэм и къуажэгъу икӏи и къуэш Хьэкӏуащэ Андрей тхакӏуэм и ӏэдакъэ къыщӏэкӏа тхыгъэхэм щытепсэлъыхьым къыхигъэщащ. Иужь дыдэ къыдэкӏар 73 гъэм и тхылъ дунейм къытехьауэ ара Теунэ Хьэчим. Иджыри къыздэсым и зы тхылъ дунейм къытехьэжакъым, къыдэкӏыжакъым. Урысыбзэкӏи адыгэбзэкӏи тхауэ, хамэ къэралыбзэхэмкӏи зэдзэкӏауэ Хьэчим и тхылъу мелуанитӏрэ 700 къыдэкӏащ. Апхуэдиз зыхузэфӏэкӏа ди республикэм тхакӏуэ, усакӏуэ куэд диӏэкъым. Андрей зэрыжиӏамкӏэ, Теунэ Хьэчим теухуауэ абы нэхъыбэ ещӏэ, ар и благъэу зэрыщытыр аракъым, атӏэ тхакӏуэм теухуауэ тхылъ, монографие зэритхарщ. Ар хьэзырщ, мы гъэм къыдэкӏын хуейуэ щытщ. Щӏэуэ сыт къэдгъуэта, сыт щыӏэ жыпӏэу щытмэ, гъэщӏэгъуэныгъэ куэд дыдэ щыӏэщ. Ар псори а си тхылъым щызгъэлъэгъуащ, ауэ ипэ силъэдэнщи, зытӏущым я гугъу фхуэсщӏынщ. Япэрауэ, комсомолым къыхадзщ абыми, комсомолым къыхадзри, комсомолым щыхагъэхьэжар ари илъэс зытӏущкӏэ жэщ махуэ имыӏэу тхэм къэтхэжурэ щыхагъэхьэжар 90 гъэр аращ. 103 гъэм къыхадзар 1790 гъэм хагъэхьэжауэ аращ комсомолым. Ауэдиз зэманкӏэ ари ЦК-м нэсауэ, Москва нэсауэ, абы къратхыкӏыр къыжраӏа ухагъэхьэжыпащ, мис иджы жари. Комсомолым къыхадзауэ, а зэманым ар зэрагъэпсэуар фӏэщхъугъуейщ, ауэ ар псэуащ. Ауэ щыхъукӏи лэжьапӏэ иратакъым, жи Андрей. Лэжьапӏэ къыщрамытым Къэбэрдейм икӏын хуей хъуауэ щытащ мыр. Гъэщӏэгъуэнщ, и биографием, езым и ӏэкӏэ итхыжами, сытми, и тхылъымпӏами зы щӏыпӏи къыщыхэщкъым Теунэ Хьэчим Адыгейм кӏуэуэ илъэсым щӏигъукӏэ зэрыщылэжьар. Корреспонденту газетым, абы къыщыдэкӏ урыс газетым и корреспонденту илъэс нэблагъэкӏэ Теунэ Хьэчим абы кӏуэри щылэжьауэ щытащ, мыбы лэжьапӏэ къыщрамыту. Мис ахэр Андрей и лэжьыгъэхэм къыщыхощыж, Хьэчим и биографием къыщынэмыщӏауэ абы иджыри зы ӏуэхугъуэ къыхигъэщащ. Теунэ Хьэчим 110 гъэ и гъэхэм Дружба народов журналым и заместителу яшэну псори уже ядри, ятхри, абы и редактор Корабельниковым уеблэу щытмэ къыхуигъэхьауэ щытащ, сыножьэ, пщэдей пщэдеймыщкӏэ сыножьэри письмо нэсхым жери кӏуэну хьэзыру. Ну, икӏэм икӏэжым къызэрыщӏэкӏымкӏэ, унэ Теунэ Хьэчим Москва зэрыщимыӏэр щхьэусыгъуэ ящӏри, абы ар ягъэувауэ щытакъым. Апщыгъуэ шэч хэмылъу ар ягъэувауэ щытамэ, абы и пщӏэри и щӏыхьри нэхъ къаӏэтыну къыщӏэкӏынут. И творчествэм теухуауэ Андрей зэрыжиӏамкӏэ, тхакӏуэм и ӏэдакъэщӏэкӏхэм щыщу дэ дызыщыгъуазэр тхыгъитӏ къудейщ, Зэныбжьэгъуныгъэ, Кенжэдэсхэмрэ жыхуиӏэмрэщ. Айтӏу очерк, очеркитӏщ. Иджы а зэманым итхауэ, сэ си щхьэкӏэ къэзгъуэтащ лэжьыгъэ хыщӏым нэблагъэ. Зауэ, зауэм ипэкӏэ Социалистическая Горно-Балкария, адыгэбзэкӏи урысыбзэкӏи къыдэкӏауэ сыту лэжьыгъэ хыщӏ. Абыхэм я нэхъыбэр очеркщ. Очерк гъэщӏэгъуэнхэр итхыу а зэманым Теунэ Хьэчим зэрыщытам шэч къытепхьэ хъуну къыщӏэкӏынукъым икӏи ар лъэпкъ литературэм и хэлъхьэныгъэ нэхъ ин дыдэхэм ящыщ зыуэ сэ си щхьэкӏэ къызолъытэ, щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, илъэсипщӏым къриубыдэу мис ауэдэ лэжьыгъэ хьэлэмэт абы ищӏар. Теунэм Хьэчим итха очеркхэм хуэдэ а лъэхъэнэм дэ ди адыгэбзэкӏи урысыбзэкӏи къыдэкӏахэм яхэтакъым. Сэ иужь дыдэу къэсхутахэм ящыщ зыщ мыри. Теунэ Хьэчим къызэрыщӏэкӏымкӏэ роман иӏащ, итхыну яужь ихьауэ щытащ 103, 103 гъэхэм. Романыр ди дей къэсыжащ ӏэрытхыу. Пэжщ, абы хущощӏэ напэкӏуэцӏ блыщӏ здэкӏуари, ари и кум иту, здэкӏуари здэжари дымыщӏэу архивым къыщӏэнахэм напэкӏуэцӏ блыщӏыр къэтщ. Ауэ абыхэм щхьэкӏи къэмынэу, мыдрейхэми ухэплъэу щытмэ, гу лъумытэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым зэфӏэкӏышхуэхэр Теунэ Хьэчим абы и лъэныкъуэкӏи къигъэлъэгъуауэ зэрыщытар. Щхьэ къыдэмыкӏарэ, щхьэ и романыр нимыгъэсар? Фегупсыс фэ 103 гъэм япэ романыр адыгэм къыдагъэкӏа Къэбэрдейм къыщыдэкӏауэ щытамэ, мис абы и пщӏэр шэч хэмылъу нэхъри нэхъ лъагэ хъуну къыщӏэкӏынут. Ауэ Теунэ Хьэчим и нэӏэ щӏэту зауэ нэужьым къэбэрдей-балъкъэр литературэм хъарзынэу зиужьащ. 93 гъэм председатель правлением, тхакӏуэхэм я правлением председателу ар ягъэувати, апщыгъуэ цӏыхуих къудей, Союз писателым хэта цӏыхуих къудей, ауэ абы щхьэкӏи къэмынэу щӏалэгъуалэхэр зэхуишэсу, щӏалэгъуалэхэм ечэнджэщу, тхакӏуэ сытхэм ядэӏэпыкъуу, абыхэм я тхыгъэхэр пхигъэкӏыу, якӏэлъыплъу, еджэу, зэпыч имыӏэу а илъэс зыхыблкӏэ ар абы щылэжьати, а зэманым ар лэжьауэ дэ долъагъу. Абы и архивым къыщӏэна тхылъымпӏэхэр щыхьэт тохъуэр. Уеблэу щытмэ, абыхэм я фӏыгъэкӏэ тхыгъэ куэд ӏей къызэтенащ. Ди дей къэмысауэ, къыдэмыкӏауэ, нэгъуэщӏ щӏалэгъуалэм я тхыгъэхэу. Мис абы тепщӏыхьу щытмэ, Теунэ Хьэчим и фӏыгъэкӏэ мис лъэпкъ литературэм зэфӏэувэжащ, зиужьыжащ уэт а лъэхъэнэ хьэлъэхэм, а лъэхъэнэ гугъухэм. Ар апхуэдизкӏэ ерыщу абы яужь итти, 1723 гъэм иджыри зауэр екӏуэкӏыу, Правительствэм йолъэӏури литературный премие, кхъыӏэ, конкурс объявить дывгъэщӏ жери, конкурс объявить ещӏри 100 000 рублей правительствэм къыӏехри премие яхуэувауэ щыта япэ премие къэзыхь. Зауэр екӏуэкӏыу 1743 гъэм. Кстати, абы хэтыну тхакӏуэхэр Кӏыщокъуэ Алими къригъэблэгъащ, Щоджэнцӏыкӏу Ӏэдэми къригъэблэгъащ, Киреевыр къригъэблэгъащ, Шартанов Аскэрбий абыхэм я письмо, абыхэм я адресхэр къигъуэтри, кхъыӏэ мыпхуэдэу конкурс идогъэкӏуэкӏи ди конкурс фыхэт жери зауэм итхри, абыхэм я письмо къыщӏэнауэ Теунэ Хьэчим и архивым хэлъщ. Кӏыщокъуэ Алим деж къыщыщӏэдзауэ Теунэ Хьэчим зыдэмыӏэпыкъуарэ зызыщӏимыгъэкъуарэ и нэӏэ тету имыгъэсарэ ди тхакӏуэхэм яхэткъым, жеӏэ Андрей. Зауэ нэужь лъэхъэнэхэм Теунэ Хьэчим и жьауэм щӏэту къэбэрдей литературэр зэрызэфӏэувам зыми шэч къытрихьэну къыщӏэкӏынукъым, щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, абы а зэманым къриубыдэу къыхыхьахэм псоми Хьэчим и рекомендациекӏэ Союз писателым хыхьауэ щытащ. Уеблэу щытмэ, сэ си дей къыщыщӏэдзауэ, сэ си дей щитӏыкӏыжу, уэри, уэри, уэри къыхэнащ, между прочим, уэ пхуитхари. Кӏэщӏу жыпӏэу щытмэ, дахэ-дахэу зы тхакӏуэ дэ диӏэкъым Хьэчим и фӏыгъэкӏэ Союз писателым хэмыхьа. Ныбжьэгъуныгъэм, анэмрэ бынымрэ я зэхущытыкӏэм, цӏыхубз акъылым, шы лъэпкъыфӏхэм теухуауэ тхакӏуэм и ӏэдакъэщӏэкӏхэм щыщ пычыгъуэхэм къеджащ адыгэбзэмрэ адыгэ литературэмрэ хуеджэхэу Тау Заремэ, Жэмыхъуэ Радимэ, Текӏужь Миланэ, Къарэнащэ Майе, Къардэн Ксенэ, Къумыкъу Залинэ, Унэж Залинэ, Мамбэт Мадинэ, Лӏымахуэ Радимэ сымэ. Цӏыхухэр щызэрыцӏыхукӏэ, ныбжьэгъугъэкӏэ е благъагъэкӏэ щызэбгъэдэувэм, лъэныкъуитӏми я хабзэр ягъэкӏыхь, я нэмысыр ягъэлъагэ, цӏыхугъэу зэрахьэр апхуэдизкӏэ инщи, уагъэчэф. Гъатхэ пшагъуэу ар языныкъуэхэм темыкӏыжу, ефӏакӏуэурэ екӏуэкӏтэмэ, сыту насыпыфӏэнут цӏыхухэр. Фӏыуэ ялъагъу, пэжу зыхущыт, я щэхури я нахуэри зыхуаӏуатэ. ӏуэху гуэр къыкъуэкӏам япэ дыдэу здэжэ, я гуауэр къадэзыгъэгуауэ, я гуфӏэр къадэзыгъэдахэ цӏыхум адыгэхэр зэреджэр ныбжьэгъущ. Ныбжьэгъу. Ныбжьым хуэдэу дэнэкӏэ укӏуэми уи гъусэ цӏыхум ныбжьэгъу фӏащащ. Дыгъэр пшэм къуилъафэмэ, ныбжьри мэкӏуэдыж. Дыгъэр къыкъуэкӏыжмэ, ныбжьри дэнэкӏэ укӏуэми уи гъусэу нокӏуэ. Цӏыхухэм къагупсыса, яухуа, зэрагъэпэща псоми бзэр ятокӏуэж. Абы нэхърэ нэхъ ӏэщэфӏрэ нэхъ ӏэщэ лъэщрэ абы иӏэкъым. Бзэм и сэбэпкӏэ цӏыху щхьэкуцӏымрэ цӏыху акъылымрэ яхэхъуащ, заужьащ. Бзэм и фӏыгъэкӏэ цӏыхухэр гупсысэфи, текӏуэфи, бэнэфи хъуащ. Бзэм сыт хуэдэу иригъэфӏэкӏуа, сыт хуэдэу игъэтынша цӏыхухэм я гуащӏэдэкӏыр? Гъащӏэр гъэщӏэгъуэнщ. Дауэ хъуами, дауэ щӏэми, гъащӏэм хэкӏыпӏэ къегъуэт. Ар зыгъэкӏуэдыфын къару щыӏэкъым. Мусульмэн диным емызэгъыу зэралъытэм къыхэкӏкӏэ адыгэхэм сурэт ящӏу щытакъым. Ауэ я гурылъхэмрэ я мурадхэмрэ мыкӏуэдыжын щхьэкӏэ, мыкӏуэдыжу дунейм къытехьэн щхьэкӏэ алэрыбгъухэм, арджэнхэм, упщӏэхэм хэдыкӏ гъуэзэджэхэр хащӏыхьу щытащ. Дыщэрыкӏкӏэ сыт хуэдэ хэдыкӏ гъуэзэджэхэр ящӏу щыта? Тарафэрэ дахэу, зэщӏэлыдэжу, зэщӏэпщӏыпщӏэжу дарий бостейхэмрэ дыщэ пыӏэхэмрэ хадыкӏыу щытащ. И япэрей тхыгъэхэмкӏи, иужькӏэ и ӏэдакъэ къыщӏэкӏахэмкӏи тхакӏуэм гулъытэ нэхъыбэ зыхуищӏыр ди лъэпкъым и цӏыхухэрщ, абыхэм я зэхэщӏыкӏ гупсысэкӏэр зэрефӏакӏуэрщ, я дуней еплъыкӏэм зэхъуэкӏыныгъэ игъуэтхэрщ. Акъылыфӏэу ялъытэ цӏыхубз гуэрым мыр жиӏащ. И лӏыр зытемыукӏытыхьын акъыл нэхърэ нэхъыбэ цӏыхубзыр хуейкъым, жиӏэри. Ар сыт щхьэкӏэ жаӏэу къыщеупщӏым, абы фӏигъэкӏмэ, щхьэпрехыщэри езым и напэри зытрехыж. Анэм щхьэкӏэ, Дисэ, си анэ дыщэ, уи псэм ажалыр къепхъуарэ уитхьэлэу зыщумыщӏэжми, фӏылъагъуныгъэу къысхуиӏэр апхуэдизкӏэ инти, къару уимыӏэжыр къэбгъуэтыжырт. Уи зэхэщӏыкӏыр къызэбгъэпэщыжырт. Уи псэм къеӏэ ажалыр тебгъэкӏуэтыфырти, сомыгъэмэжэлӏэн щхьэкӏэ укъыщыпщырти, быдзышэ хуабэр къысӏубгъахуэрт. Лӏэужьыр бжьиблкӏэ мауэ, жиӏащ пасэрейм. Зэӏущӏэм хэтащ мы гъэм школыр къэзуха Теунэ Мухьэмэд. И унэцӏэджэгъум теухуауэ усэ итхам ар къеджащ. Борыкъуей къуажэм щалъхуауэ, адыгэ лӏыфӏым сыпхуотхэ. Ди тхыдэм ӏуэхуфӏ хэплъхьауэ, цӏыхубэм нобэ къалъытэ. Бэчмырзи Алий я тхыгъэхэр зэхуэхьэса уэ пщӏыжат. Цӏыху куэдым сэбэп уахуэхъуу, купщӏафӏэ тхыгъэхэр птхат. Хабзэм, нэмысым, ӏуэхуфӏхэм цӏыхубэ уэ хуэбгъэушт. Лъэпкъ ӏуэхур япэ ибгъэщти, адыгэр Теунэм бгъэлъапӏэт. Зэманым гу лъыптэу ухэтхэт, лӏыхъужьым и цӏэр къипӏуэфт. Щхьэхынэм щапхъэ ухуэхъути, жыджэру гъащӏэм ухэтт. Дыпагэщ Теунэхэ нобэ, гъуэгу махуэр уэ тхухэпшащи, удогъэгугъэ, Хьэчим, лъэужьыр, Къэбэрдейр ирипагэу хэтшынкӏэ. Къыкӏэлъыкӏуэу хьэщӏэхэм къыжаӏащ Теунэ Хьэчим теухуауэ я гукъэкӏыжхэр, я гупсысэхэр. Хьэчим сэ фӏыуэ сцӏыхуу щытам, икӏи сцӏыху, икӏи сыкъицӏыхуу. Тхакӏуэхэм я союзым сыхыхьэн щыхъум щыгъуэ рекомендацие къызитри, абы и жэрдэмкӏэ хэлъу, и жэрдэм хэлъу сыхыхьауэ щытащ. Щӏалэгъуалэм пщӏэ хуищӏу, зы тӏэкӏукӏэ гу къыплъитамэ, ар игъэбатэу тепсэлъыхьу, утригъэгушхуэу, апхуэдэу сэ зэрысщӏэжыр. Сэфарбий и тхыгъэ япэ дыдэу къыщыдэкӏам Хьэчим ар гулъытэншэу къигъэнатэкъым. Къыздрихар ищӏэкъым телефоныр, къигъуэтщ абы къызэпсалъэ, къэпсалъэрэ зэхъуэхъуауэ щыта телефонкӏэ. Сыкъеджащ, сигу ирихьащ, ирихьами иримыхьами сэ сщӏэтэкъым, ауэ пщӏэм си фӏэщ сщӏыну сыхуейти, си фӏэщ сщӏыри тхэн щӏэздзауэ нобэ къызэсым сотхэ. Абы и фӏыщӏэ хэлъу къызолъытэ. Хъуа, адрей мыдрей схуимыгъэдэхам стамэ, стхэну къыщӏэкӏынтэкъым. Ар сэ си гум абы ӏэфӏу къинэжащ. А цӏыху акъылыфӏэм занщӏэу къихутэфырт зэчий зыбгъэдэлъхэр. Апхуэдэхэр и деж иригъэблагъэрт, и ехъулӏэныгъэ ныкъусаныгъэхэр иригъэлъагъужырт. Псом нэхъыщхьэу къэслъытар мис мыбы жиӏащи, щӏалэгъуалэщ мыбы щӏэсри, щӏалэгъуалэр зэригъэувын, зэрадэӏэпыкъун, апхуэдэ ӏуэхуфӏ куэд зэрихьащ. Абы щыгъуэ а зэманым дэ щӏалэгъуалэм ӏейуэ гулъытэ къытхуащӏу щытащ. Абы щыгъуэ мис а Союз писателым, Щоджэнцӏыкӏу Ӏэдэм, Теунэ Хьэчим, итӏанэ Къардэн Бубэ жари университетым иригъэджащ адыгэбзэкӏэ. Абыхэм ӏейуэ гулъытэ къытхуащӏу щытащ, ахъшэ гъэ къэс къыдату, къыдагъэлэжьу. Союз писателым тхыгъэ куэдей къыдатти, мыхэр зэвдзэкӏ, подстрочнэу зэвдзэкӏ жаӏэрти, абы и уасэр къыдат ахъшэ тӏэкӏу. Нтӏэ, ахъшэ тӏэкӏу диӏэу мо каникулым дыкӏуэжын щхьэкӏэ, Москва дыкӏуэжын щхьэкӏэ, апхуэдизкӏэ дэ щхьэкӏэ къытхуэгузавэхэрти, ахъшэ къыдагъэлэжьырт. Зэӏущӏэм къыщыпсэлъахэм къызэрыхагъэщамкӏэ, Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм и щӏэныгъэ-къэхутакӏуэ институтым щелэжьауэ, щӏэуэ зэхуахьэсыжахэр иту Адыгэ, къэбэрдей, шэрджэс литературэм и тхыдэ жыхуиӏэ тхылъ томищ хъур мыгувэу къыдэкӏынущ. Абы Теунэ Хьэчим и гъащӏэмрэ и литературнэ лэжьыгъэмрэ теухуауэ увыпӏэшхуэ щеубыд. Хьэчим хуэдэу и бзэм егугъуа, адыгэбзэм и къабзагъэм гулъытэ апхуэдэ абы хуищӏам хуэдэ гулъытэ хуэзыщӏа тхакӏуэ куэд диӏэу къыщӏэкӏынукъым. Хьэчим куэд Фӏы куэд хужепӏэ хъунущ, ауэ сэ нэхъыбэу сызытеувыӏэну сызыхуеяр Щоджэнцӏыкӏу Алийрэ Теунэ Хьэчимрэ я зэхущытыкӏар. Итӏанэ музейм сылажьэу щыщӏэздзам щыгъуэ ӏуэхуу хъуар Щоджэнцӏыкӏу Алий теухуат, ауэ дэнэкӏэ сымыплъэми, Щоджэнцӏыкӏу Алий къыхуэкӏуэжт псори дэ ди пажэхэу ди литературэм япэ лъэбакъуэ зычахэм ящыщ псори Щоджэнцӏыкӏу Алийрэ абы я лэжьыгъэмрэ зытехуэт. Икӏи зауэ зэманым псоми зэрыфщӏэщи, Алий гъэр хъури концлагерым икӏуэдыхьа мыгъуэт. А зэманым и хабзэмкӏэ лагерым исауэ хъуар лъэпкъым и бийуэ, жасусу ябжт. А лажьэ зимыӏэу а гупым хагъэхуахэм щыщт Щоджэнцӏыкӏу Алий. Ауэ зауэ нэужьым япэ дыдэу. Алий и ӏуэхур къэзыӏэтахэм ящыщщ Теунэ Хьэчим. Мыпхуэдэ тхакӏуэшхуэ зи цӏэр ин дыдэкӏэ тха псалъэу тхакӏуэшхуэкӏэ узэджэ хъуну диӏэр апхуэдэу куэд хъукъым. Икӏи ар дэ ди щӏэблэм псом япэ ди щӏэблэм ящӏэн хуейщ. Гъэсэныгъэ и лъэныкъуэкӏэ, щӏэныгъэ и лъэныкъуэкӏэ мыхьэнэ ин зиӏэ ӏуэхущ ар абыхэм нобэ къекӏуэкӏа псалъэмакъыр зыхахыныр. Зыгуэрым дихьэхынщи, аргуэру зэ къищтэжынщи, Теунэ Хьэчим и тхыгъэ къеджэнщ. Абыи дахагъэ, хабзэ, нэмыс аращ хихынур. Къэбэрдей-Балъкъэр радиом щахъумауэ Теунэ Хьэчим цӏыхухэм хъуэхъукӏэ захуигъазэу и макъ къэӏуам псори щыму едэӏуащ. Текӏуэныгъэ иным и махуэшхуэ лъапӏэм теухуауэ щыжаӏэнщ лӏыгъэр, пэжагъыр зыгъэлъапӏэ псалъэ гуапэхэмрэ псалъэ дахэхэмрэ. Хъуэхъуу къажьэдэкӏыну псори къарырехъулӏэ, нэрылъагъу яхурехъу. Я гурылъ, я гуращэ дахэм ӏэкӏэ треӏэбэ. Ди ныбжьэгъухэ, ди къуэшхэ, ди шыпхъухэ. Зэрыхабзэщи, хьэгъуэлӏыгъуэ къыщыхъухэм цӏыхухэр зохъуэхъужхэр, псалъэ гуапэхэр зэжраӏэхэр. Аращи, а хабзэ дахэм ипкъ иткӏэ фи тхьэгъуэлӏыгъуэр иныну, фи псэукӏэр дахэну, фи зэхэтыкӏэр екӏуу щытынуэ, фи хабзэмрэ фи нэмысымрэ лъагэу щытыну дывохъуэхъур. Фи гъащӏэр иренэху, ирехуит. Гъатхэ махуэм псори зэщӏагъагъэу, псори дахэу зэрыщытым хуэдэу, нэри псэри пӏэпихыу фи гъащӏэр иредахэ. Гъэмахуэ дыгъэу фи гур хуабэу, абы и хуабагъэр цӏыхухэми, псэущхьэхэми, къэкӏыгъэхэми ялъэӏэсуэ куэдрэ фыпсэу. Бжьыхьэм хуэдэу фигухэри фи унагъуэхэри ирекъулей. Щӏымахуэ уэсу фи мурадхэмрэ фи гуращэхэмрэ къабзэу щрырет. Фщӏэну, влэжьыну фызыхуей псори къывэхъулӏэну дохъуахъуэ. Зэӏущӏэм и кӏэм Хьэкӏуащэ Андрей игъэбелджылащ Теунэ Хьэчим ныбжьэгъу куэд иӏауэ зэрыщытар. Мис абыхэм ящыщ зыт Семен Липкин, жеӏэ Андрей. Семен Липкин, Щоджэнцӏыкӏу Алий и усэхэри псори Кӏыщокъуэм ейри. Къэбэрдей усыгъэр вообще зэджар Липкинщ япэрауэ. Нтӏэ мис, айтӏур хуабжьу зэныбжьэгъуу щытащ. Атӏэ илъэс хыщӏ Теунэ Хьэчим зэрырикъуам адыгэбзэкӏэ зэздзэкӏынкъым, мыр урысыбзэкӏэ зэритхам, Семен зэритхам хуэдэу сыкъыфхуеджэнщ, феплъыт. Дорогой и милый Хачим, твой 60-летний юбилей – это не только семейный праздник, когда за стол садятся близкие друзья. За твоим столом Ногмов, Пачев, бессмертный Али, вся Кабарда. Для меня ты навсегда останешься рыцарем литературы, подобно тому, как твой народ рыцарь Кавказа. Я благодарен тебе за то, что ты меня привлек 24 года назад к родникам кабардинской поэзии. Я испил из этого источника и почувствовал, что коснулся губами чаши вечности. Филологие щӏэныгъэхэм я доктор Тӏымыжь Хьэмыщэ къыщыпсалъэм къыхигъэщащ мыпхуэдэ зэӏущӏэхэр егъэкӏуэкӏын мыхьэнэшхуэ зэраӏэр икӏи зэхуэсым кърихьэлӏа псоми фӏыщӏэ яхуищӏащ. Светэ жиӏахэрикӏ, Марьянэ жиӏахэрикӏ, Борис жиӏахэри, модрей Сэфарбий, Теунэ Хьэчим фӏыгъэ хэлъу, нтӏэ рекомендацэ къриту тхакӏуэхэм я союзым зэрыхигъэхьахэрикӏ. Мыдэкӏэ Хъанджэрий иджырикӏ щӏалэ цӏыкӏуу Шэрджэсым къикӏыу абыхэмикӏ Теунэ Хьэчим дэӏэпыкъуу, абыхэм я псалъэ хэлъу, я нэӏэ тету апхуэдэу адэкӏэ еджэнми къызэрапэщахэми А зыхэсхахэр си гуапэ дыдэ хъуат. Мыдрейуэ Андрей къигъуэтыжахэр, къихутэжахэр хуабжьу дызыхуэныкъуэщ къыдэкӏмэ, тлъагъуну ди лъэпкъ щӏэныгъэ, литературэ щӏэныгъэм ар и лъэбакъуэщӏэ хуэхъуну къытщохъури. Мы гъэм къыдэкӏыну, хьэмэ итӏанэ гъэм? Мы гъэм. Мы гъэм къыдэкӏыну щӏымэмэ, фӏы дыдэщи, Тхьэм ар махуэ тхуищӏ. Зи лъэпкъым еш имыӏэу хуэлэжьа Теунэ Хьэчим ищӏар, хузэфӏэкӏар псыхэкӏуадэ хъуакъым. Ар къызыхэкӏа лъэпкъым къыхуэнащ. Адыгэбзэм и къулеягъ псори ӏэкӏуэлъакӏуэу икӏи шэрыуэу къызэригъэсэбэпыфам абы и тхыгъэхэр гуимыхуж ящӏащ.